Malawi Brief. Tikupasirani nkhani madzulo pa Times TV. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano, apolisi amanga nduna yakale ya zachuma a Sostin Gwengwe. Ofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno Alayo Chintembo watiuza kuti akufuna nthawi asanayankhulepo pa nkhaniyi. Koma ofalitsa nkhani za chipani cha Malawi Congress MCP a Jesse Kabwira watsimikiza kuti apolisi amanga Gwengwe la Mulungu masana ndipo akuwasunga ku polisi ya Lumbatsi mu mzinda wa Lilongwe. Akabwira ati apolisi sananenebe chifukwa chimene amangira Gwengwe. Apolisi akhala akumanga akuluakulu ena a chipani cha Malawi Congress monga Akabwira, a Richard Chimondo Banda, a Moses Kunkuyu komanso a Vetumbiko Mumba. Kafukufuku wina wasonyeza kuti dziko la Malawi likuchita bwino pa nkhani za umoyo. Akuluakulu a boma akhala kuyendera zipatala m'maboma osiyanasiyana ndipo atsimikiza zotsatira za kafukufukuyu. Tikupatsirani ripoti pa nkhaniyi mu nkhani zathu zotsatira. Alimi a mbewu za zikhawo monga chinangwa ndi mbatata alangizidwa momwe angapezere ziphaso zowalola kukonza katundu wapamwamba kuchokera ku mbewuzi. Root and Tuber Crops Development Trust ndilo lachititsa maphunzirowa kumponera m'boma la Dowa. Mkulu wa bungweli Afane Gondwe wati maphunzirowa athandiziranso alimi kupeza misika ya phindu ya zokolola zawo. Agondwe akufotokoza. Kuno tabweresa anthu omwe amapanga zakudya zosiyanasiyana kuchoka mu zakudya ngati za zikhawo. Anthu amene wawa ndi omwe ali pansi pa bungwe lomwe timalitcha kuti Root and Tuber Crops Development Trust RTCDT. Ma processors amene wawa ndi anthu oti ayenda mtunda ndithu ndiye pomwe afika apa tifuna tathandizire kuti aziwe kufunika kwa kukhala ndi chiphaso choti atha kupanga zakudya zovomerezeka ndi bungwe lija la Malawi Bureau of Standards. Pakutha pa maphunziro omwe tapangisa kunoko okhuzana ndi za Malawi Bureau of Standards ndizoti anthu amene wawa tikufuna akhale certified, alandire ma certificate kuchoka ku Malawi Bureau of Standards kuti iwowo atha kupanga zakudya zoti zavomerezedwa zitha kugulisidwa pa nsika noti Malawi mokha muno koma atha kugulisanso kunja. Adaina Mwase ochokera m'boma la Nkhatabe ndi mmodzi wa alimi amene atenga nawo mbali pa maphunzirowa. Zovuta zimene tikakumana nazo misika imasowa kupanda chiphaso cha Malawi Bureau of Standards. Anthu amafuna kugula mochipa chifukwa kuti zilibe chiphaso. Ndiye mmene tikuphunzira maphunziro a Malawi Bureau of Standards tikukondwera kuti tikhale ndi chiphaso kuti katundu wathu asipita kunja asipezeka MPPC mabizinesi onse odula. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi alimi kuchokera m'maboma a Nkhatabe, Lilongwe, Nkhotakota ndi Mulanje. Boma la Malawi lalimbikitsa mgwirizano pakati pa ochita malonda a ku Japan ndi a dziko muno pofuna kutukula chuma cha dziko lino. Wachiwiri kwa nduna ya malonda ndi mafakitale Edgar Tembo wanena izi pa zokambirana za malonda zimene ofesi ya kazembe wa dziko la Japan inakonza mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi zambiri pa nkhani mu ripoti ili. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wa anthu ochita malonda awa, wachiwiri kwa nduna ya mafakitale a Edgar Tembo anati pali madera atatu amene ogwira ntchito za malonda a dziko la Japan angagwirane manja ndi anzawo a dziko la Malawi popititsa patsogolo ntchito zawo. Mwazina iwo anawunikirapo ntchito ya mafakitale kupanga katundu osiyanasiyana komanso kugwirana manja pa ntchito za malonda. Dziko la Japan lakhala kuthandiza Malawi njira zosiyanasiyana. Pali anzathu wa mavolunteer ndi anzathu amene timati ajaika onsewa amachokera ku Japan. Komanso boma la Japan lomwelo lakhala kuthandiza Malawi pa ntchito zambiri monga kulima misewu, zitukuko zosiyanasiyana, lukaswiri lukadaulo osiyanasiyana. Tsono lero madzulo ano anzathu wa Japan mogwirizana ndi anzawo mapartners amene akuwathandiza anakonza kupano meneyi kuti mapulaya zosiyanasiyana amene nawo Malawi muno mbali zosiyanasiyana zibwere pamodzi zikambirane zilumikizane amati networking. Ndipo kazembe watsopano wa dziko la Japan kuno ku Malawi Anaito Yasushi
anati dziko la Malawi lili ndi madera ochuluka amene abizinesi aku Japan angathe kutukula ntchito zawo. Iwo anati kugwira ntchito limodzi kwa amalonda awo kungathandize kutukula dziko la Malawi. Pamwambo kampani zochokera ku Japan zomwe zikugwira ntchito mdziko muno zidaonetsa ntchito zake. Loweruka nduna ya zachitetezo Feston Kaupa inatsindika kudzipereka kwa boma pothandizira chitukuko cha malonda ang'onoang'ono. Akaupa ati boma likuchita izi pofuna kukweza chuma cha dziko lino. Iwo ayankhula izi pamene kampani ya zamtengatenga ya CTS imakhazikitsa kampani ina yothandiza anthu akaferedwa ya CTS Funeral Services. Chiyembekezo chathu ngati boma tikamaona mabizinesi akuyambika chonchi makamaka mabizinesi amene akuyambitsidwa ndi azimayi chimakhala chinthu chokondweretsa kwambiri chifukwa tikufuna tiziona azimayi ambiri akuyamba mabizinesi akamabwera mu maprogramu kapena mu sector yetu kulinso kale mabizinesi ena. Mmawu wake mkulu wa kampani ya CTS Joseph Manda wati kampani iperekanso mwayi wa ntchito kwa Malawi. Takhazikitsa CTS Funeral Services pofuna kuchotsa lingaliro limene lakhala lilipo kwa nthawi yayitali kunena kuti ma funeral services amakhala makampani amene amapindulira o amathandiza anthu andalama zawo olo anthu a status mdziko. Kupitiriza nkhanizi madzulo ano, mtsogoleri wa makonsolo mdziko muno Isaac Jomo Osman walimbikitsa Malawi kuti adzitenga nawo gawo pa ntchito yobwezeretsa chilengedwe. Osman omwenso ndi meya wa mzinda wa Blantyre anena izi pamwambo odzala mitengo umene unakonzedwa ndi gulu la anthu ochokera mboma la Chiladzulu la Sons and Daughters of Chiladzulu. Gululi ladzala mitengo pa phiri la Chiladzulu. Mike Mataka walemba ripoti limene akuwerenga ndi Benedetta Chiwandamia. Osman adati makonsolo mdziko muno komanso anthu onse achilimike pa ntchito yobwezeretsanso chilengedwe mchimake kuti dziko la Malawi libwerere chikale. Osman adayamika gulu la Sons and Daughters of Chiladzulu potsogolera ntchito yolimbana ndi nkhondo yobwezeretsa chilengedwe mchimake. Pamenepa Osman adapempha Malawi onse maka omwe akukhala m'matawuni ndi m'mizinda kuti adzipeza nthawi yokathandizira ntchito yodzala mitengo m'makwawo. Iwo adati ngati sitisamala dziko la Malawi lili pa chiopsezo cha ngozi zakudza kamba kakuonongeka kwa chilengedwe. Ndifonyadira kwambiri pa zomwe apanga tinene kuti ana achilazo chifake ana amene wawa aganidza kuti iwowo agule mitengo athandizire kupanga kampeni imeneyi. Izizi ndiye zofunikira. Tikhulupirira kuti madera enaso kukhala atsogoleri ngati amene oganiza ngati amene aganizira anthu ngati amene wawo Malawi wathu akuzopita patsogolo komanso akuzotukuka. Mtsogoleri wa gulu la Sons and Daughters of Chiladzulu Focus Sikaloka adati boma la Chiladzulu lidakhudzika kwambiri ndi namondwe wa Fred kamba kakuonongeka kwa chilengedwe m'bomali. Mukumbukira inuyo kuti nthawi imene kunali Cyclone Fred ife aku Chiladzulu tinakhuzidwa kwambiri. Muphiri limene la Chiladzululi kunachitika kuti kunadusa miyala yambirimbiri imene nakagwera munsewu watala uli kumusi uko wopita ku Phalombe andi kwa masiku okwana 3 msewu umene unatsekedwa chifukwa magalimoto samatha kudusa. Magalimoto amazera msewu wa Midima kumapita ku Mulanji. Ndiye tikuona ngati kuti kadzala mitengoyi miyala ngati imene yochoka mu phiri izitha kuyimisidwa ndi mitengoyo. Pakadali pano phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Chiladzulu Nyungwe Amwayi Ndalama ati iwo mogwirizana ndi aphungu anzawo aonetsetsa kuti malamulo onse omwe alipo othandizira kusamalira za chilengedwe akugwira bwino ntchito yake. Ife monga opanga malamulo tionetsetsa ndithu kuti nkhani imene ipite uko ku parliament kuti lamulo limene likhazikitsidwe. Nde pali kukhazikitsa lamulo komanso pali anzathu amene amatithandiza amene mwanenera khoti komanso apolisi kuonetsetsa kuti lamulo lija likuyenda ndithu ndipo tigwira ntchito ndi onsewo kunena kuti pakhale lamulo la faini komanso mwinanso aonjezere kuti mwina anthu azitha kuopa kuchotsa mitengo mu phiri lathu lino kuti mwina mwake chilengedwe chingabwerere mwakale mucha. Pa tsikuli gululi ladzala mitengo yokwana 5,000 ndipo ili ndi chikonzero chodzala mitengo
Takulandirani kupitiriza nkhanizi madzulo ano. Mbusa Clifford Kawinga wa mpingo wa Salvation for All Ministries wati njala imene dziko la Malawi limakumana nayo chaka chilichonse itha kuthetsedwa. Akawinga ati mwazina ulimi wanthilira ndi yankho kuvutoli. Feston Malekezo ali ndi zambiri mu ripoti limene akuwerenga Chimwemwe Maseko. Akawinga anayankhula izi loweruka ku Ezondweni m'boma la Mzimba pomwe mpingo wawo mwagawa chimanga kwa mabanja osowa okwana 2800. Iwo analimbikitsa atsogoleri a zipembedzo kuti athandize boma ndi upangiri komanso ntchito zomwe zili ndi kuthekera kothetsa njala m'dziko muno. Iwo anati mpingo wawo ukhazikitsa magulu alimi momwe muzikhala alimi 200 gulu lililonse ndipo azilithandiza ndi zipangizo za ulimi wanthilira monga makina opopera madzi. Tifuna tathandiza anthu awa kutsegula maklabu aulimi, tapatse zipangizo pakuti chakudya chimene tikuwapatsachi tipereka kufikira liti ndi nthawi yochepa, koma tapatse zipangizo zimene angakhala zidalira pa ulimi monga fertilizer, makasu kumene ndi kulimbikitsanso ulimi wanthilira. Ndikuona ngati kuti tikatero tiona kuti Mulungu akutitsogolera muzambiri. Lero lino zifokondwa ifata fikira anthu njira zimenezi. Mmodzi mwa omwe analandira chimangachi a Evelyn Nkhosa anathokoza mpingo kamba kathandizoli ponena kuti akukhala mmoyo ovutika kuchokera pomwe amuna awo anamwalira. Nawonga chomene vakatikumbukenge nthena tavakusuzika ndise tili muno mukaya tikusuzikanadi. Yomwe anayimirira mfumu yayikulu Nthwalo Alaston Chirwa anapempha boma kuti litsekulenso malo aulimi wanthilira. Kunoko tili ndi madamu woti sanakumbidwe akukumbidwa koma anasekedwa. Sopano ngati boma lingatithandize kuti madamu aja zatifukulire kuti tiyambeso ulimi wanthilira tikhoza kukhala bwino. Chifukwa kuteroko kuli maklabu enake akulima ulimi wanthilira chakumusi kukasitoko ndiye mazi nthawi ya chilimwe amatha, koma tikakhala ndi damu tikhoza kuvutika, sitingavutike ndi mazi. Mpingo wa Salvation for All Ministries ukugawa chakudya kwa mabanja omwe akhudzidwa ndi njala m'dziko muno. Ndipo Lions Club ya Nzuzu yapereka katundu wa ndalama zopyola 1.7 million kwacha ku sukulu ya ana aulumali wakumva ya Bandawe m'boma la Nkhatabe. Mtsogoleri wa gululi Cedric Sapua wati thandizoli ndi mbali imodzi ya ntchito zachifundo zimene Lions Club ya Nzuzu imachita. Ndi zambiri pa nkhani mu ripoti ili. Asapua anapempha mabungwe ndi anthu akufuna kwabwino kuti alowererepo popereka thandizo ku sukuluyi pofuna kuti ana onse azikhala ndi mwayi wa maphunziro. Ali ndi kuthekera kuna kuti konse ngati munthu naliyese. So tikamathandiza masukulu ena, sukulu ngati iziziso tizizika patsogolo kwambiri. Si ana ambiri alipo 60 sukulu yonse 65. So it means all company ikhoza kungotenga kuti sukulu iyi tizithandiza ifeyo chaka chonse athunthu. Poyankhula m'malo mwa sukuluyi, John Masuti Nyilongo anathokoza gululi kamba kathandizoli. Anyilongo anati sukuluyi ikukumana ndi mavuto ngakhale kuti ikuyesetsa kuti ophunzira azipambana pa mayeso a boma. Iwo anati mwachitsanzo sukuluyi ili ndi zipinda zophunzirira zochepa zomwe zikupangitsa kuti ophunzira standard 5 ndi 6 aziphunzira pamodzi. Boma limathandiza koma limathandiza apo mipingonso imabwera apo ndi apo ndi akamabwera mene achitirapo chimathandiza. Andi ndi pempho langa ku mabungwe ena ochuluka mene akundimva ngati head of station wa vanhu ndikuona zinthuzi ndi golide ndithu ena atatengaso atasatira chisanzo chabwino cha the Lions of Muzuzu chitithandiza. Wina mwa katundu omwe anaperekayo ndi monga sopo, mpunga, chimanga komanso mafuta ophikira mwa zina. Sukuluyi ili ndi ophunzira okwana 65. Kulilongwe, Lions Club ya City Center mogwirizana ndi FTH Bank yatsala mitengo yoposa 2000 mu nkhalango ya Kankhongono ku Nsalu m'bomali. Mtsogoleri wa kalabuyi ya Chance Zilinga Nkandawire wati ntchitoyi ndi makamaka ili pansi pa nsanamira yake yosamalira chilengedwe. Nkhani zathu ndi zomwezi.